A ṭṭir, a ṭṭir huzz afriwen, a ṭṭir huzz afriwen, ar idurar ttxil-k ɛelli. Sslam-iw, sslam-iw azen i wat Yiraten d tirni. Tiɣri n uẓawan yeddren, d awezɣi tettɣibi. D taẓuri, d taẓuri ara ɣ-d-yemmagren, qabel-itt s uẓawan n cceɛbi. D ibturen, diɣ d ibturen i ɣ-d-ijemɛen ar temzizzelt n Ḥsen Mezzani. Yessefra, yessefra, yecna, ɛeggu deg uẓawan ur yelli. Yessider, yessemgired tisuta, ṣṣut-is, ṣṣut-is yella d inzi. Ḥsen Mezzani, Ḥsen Mezzani, izem n tizza, gar-aneɣ, gar-aneɣ ur yettɣibi. Aẓawan, aẓawan yezzuzunen, taɣect-is ad d-terr tiɣri. Aḥulfu n uẓawan yeddren, aḥulfu n uẓawan yeddren, aḥulfu d awal ẓiden, yessidir iḍelli. Takatut, takatut ur tt-ntezzem, tatut ad s-nerr iɣisi. Ansuf, ansuf merra yis-wen, inig yid-wen ara yili. Ansuf merra yis-wen ar wexxam n Mulud Mɛemmri. Ansuf merra yis-wen. Tanemmirt. Azul. Waqila teččam lburak aṭas, ha? Azul fell-awen. Ur sliɣ ara. Aqcic tamecṭuḥt-agi sliɣ-as, ɛawed-as-d kan. Ad kem-iḥrez Rebbi a yelli. Azul merra fell-akent, azul merra fell-awen, kunemti, kunwi i d-icebḥen tazeqqa. Yiwen n wergaz meqqren, yiwet n tgejdit i d aɣ-yeǧǧan yakan, d tazeqqa n Dda Lmulud At Mɛemmer, imi i d-nudder isem-is Samika. Ad kem-ǧǧeɣ qbel ahat ad nessufes inebgawen d wid i d-yusan. Akka s tgella d lemleḥ d leḥlu, s leḥrir yeksan s usaru, s wawal iwzen d asefru, a wen-id-iniɣ azul i merra fell-awen, ansuf yis-wen akken ma tellam. Inebgi, imezgi, imezdaɣ n taddart n Larebɛa n At Yiraten, inebgawen n lḥerma d-yusan s yat taddart, tawacult n tẓuri, tawacult n tɣamsa, aseqqamu n usqerdec, Mass Massa, kunwi akk i ɣ-d-iččuren tazeqqa, ansuf u mreḥba yis-wen, s yisem-iw, s yisem akk iɛeggalen n leqdic, s yisem n tdukla tadelsant Ifturen, a wen-id-nini tajmilt-nwen d tameqqrant, imi textarem ad tesɛeddim yid-neɣ tameddit n wass-agi. Nessaram dɣa leqdic n wass-agi a wen-yehwu, yes lxaṭer ad yesgunfu, ma d ul ad yesteɛfu. Aql-aɣ deg yiwen waggur i yextar Bab igenwan i wakken ad yili d ccher n lxir, n ṛṛeḥma, n lbaraka. Dɣa nessaram d tin ay ikecmen s ixxamen-nneɣ d ixxamen-nwen s uɛmur, d tin ay wen-id-yawin ṣṣeḥḥa, lehna, talwit, tumert d wayen akk i ttmennin wulawen-nwen. Aladɣa d ccher-a yawin yid-s anezgum, iɣilifen akked wuguren. D ccher-a ladɣa ad d-yaznen ccfa s lɛejlan i yimuḍan anda ma llan. Nemlal-d deg wass nniḍen, nemlal-d tikkelt nniḍen, di tezrigt nniḍen. Dɣa ad neḥmed, ad necker axellaq i ɣ-d-yessemlalen i tikkelt nniḍen akked wid i nectaq. Nemlal-d di temzizzelt i yewwin isem yuklalen leqder, isem n yiwen wergaz meqqren, i d-irebba lḥemman, mmi-s n tjaddit, mmi-s n ccix ameqqran, wagi Mass Aḥsen Mezzani, fell-as talwit d ṛṛeḥma, yellan d azwel n tmusni. Tecɛel teftilt-is si temẓi-s, tuget n tuɣac i yexdem ddrent ar ass-a. Gar tezlatin-is, Yelli-s n Crif, Ibeddel zzman, a syadi, ibeddel zzman. Yiwet tezlit umi iɛawed Yidir, ula netta mazal-it ar ass-agi yedder, yiwet gar tgejda n ccna taqbaylit. Am akken daɣen yella gar imezwura i yerẓan asalu, yessekcem la voix féminine, yexdem le deuxième duo de la chanson kabyle, netta akked Farida, mbeɛd Crif Xeddam, netta akked Bahia Faraḥ. Ass-agi Ifturen xtaren isem n Crif Mizani i wakken ad yuɣal i temzizzelt-agi. Am akken daɣen xtaren axxam n yidles n Dda Lmulud n At Mɛemmer. Ulamek ad nɛeddi ɣef wawal n Dda Lmulud n At Mɛemmer, yiwen wergaz meqqren, aɛeddi kan n da, imi yuklal ccekran ula netta, xas ulamma s wawal ẓiḍen. Dda Lmulud At Mɛemmer, 1917, 1989. Amyaru, amnadi, inuda, inuḍeḥ ɣef tmagit, ɣef tgemmi, ɣef tmeslayt taqbaylit, tamaziɣt s umata. Dda Lmulud Mɛemmri, tiɣmert izegren i lsas, i k-id-yefkan d At Yanni, at lhiba d tissas. Ass-a, xas teǧǧiḍ-aɣ, teǧǧiḍ-aɣ-d agerruj ad nḥareb fell-as. Ass-a, xas ulamma teǧǧiḍ-aɣ, teǧǧiḍ-aɣ-d agerruj ad nḥareb fell-as. Tanemmirt. Ad fell-asen terzu ṛṛeḥma, d snat tgejdiwin i d aɣ-yeǧǧan yakan. D acu kan, d lǧetta kan i iruḥen, imi deg wulawen-nneɣ neɣ deg wallaɣen-nneɣ llan i lebda, akken d as-yenna unaẓur deg wawal-is, yenna-yas: "Telli tewwurt igenwan, mi temdel tegla s yitri. Ɣur-k s kra n win udan, ḥader abrid n At Yanni, idurar, idurar zdat-k knan, a Dda Lmulud Mɛemmri, idurar zdat-k knan, a Dda Lmulud Mɛemmri." D anaẓur i s-yerran tajmilt i Dda Lmulud, ad fell-as terzu ṛṛeḥma, imi yumayen-agi kan i tuɣal-d ass n tmettant-ines, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi ula d netta di 1989, imi t-id-nudder, ur nezmir ara akka ad d-nami kan nessukk tiṭ ɣef yiwet n tgejdit yecban wagi, imi ass dagi kan di Tizi Uzzu, aql-aɣ di tzeqqa yettusemman ɣef yisem-is, bla ma nettu daɣen tasdawit n Tizi Uzzu i yeklasin, zeɛma ad d-iniɣ gar tesdawiyin timeqqranin, tessufeɣ-d aṭas di yal la branche i yellan di tesdawit n Tizi Uzzu. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant ma llan dɣa iselmaden neɣ inelmaden i yellan di tesdawit n Dda Lmulud At Mɛemmer. Yenna-yas unaẓur daɣen, uqbel ad nekcem kan, imi d-nudder snat tgejdiwin, yenna-yas, wagi d Dda Lmulud i t-id-yennan, d asefru n Dda Lmulud. Yenna-yas: "Kemm ɣer lewhi n ṭṭhur, tnewwreḍ igenni di tirni. Mi d-tserrḥeḍ i umzur, tifeḍ tafat deg yetri, sser deg-m yeccercur, tekkseḍ-as-t i tziri. A tismin yernan aggur, fell-am ur ugadeɣ tikli, ɣef tmaziɣt i d-nessutur, a tafat-nni n tlelli, lefjer yufrar yettimɣur, ur ufiɣ am kemmini, ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ amur, ad tafeḍ amkan di tmusni." Wagi d imeslayen n Dda Lmulud, ad fell-as terzu ṛṛeḥma. Ad nuɣal alamma d ahil n temzizzelt i d-thegga tiddukla tadelsant Ibturen s lemɛawna n waṭas n yismawen i yellan i wakken ad d-fken afus n tallelt di tezrigt tis xemsa, ma nudder-d kan. Uqbel ma d-nadder les sponsors, ad nini d akken le concours n ccna n cceɛbi yewwin isem Aḥsen Mizani, yella-d s lemɛawna neɣ seddaw ufus n tallelt n tmehla n yidles d tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu ɣef uqerruy-nnes Massa Nabila Gumẓyan akked l'APW n Tizi Uzzu akked waṭas n les sponsors, ad teslem akked gma-tneɣ Lucni. Ad nruḥ kan yiwet yiwet, Amika. Leader Profil akked Bellounis Belaïd, Catering Ekat, Sirocco Records akked Agence Mondiale Voyage, Radio Tizi Ouzou, Nelia Music et Studio Smaili et Mondial Production akked Agence Innovar, Salle des Fêtes, le Palais Royal n At Yiraten, sin ɣer-s École de musique Now Melody. Ad iniɣ tanemmirt i yal yiwen i d-ifkan afus n tallelt, mebla ma ttuɣ daɣen taseqqamut usenqed ara d-yilin yid-neɣ, Mass Ḥakim Lemdani. Ad k-iniɣ anṣuf yes-k, afus i Mass Ḥakim Lemdani. Mass Mazari Lounes, ansuf, mreḥba yes-k, d ccyax ay sneqden les candidats-nneɣ neɣ imsezwaren-nneɣ n wass-agi. Akked Mass Ḥusayni Ǧamal, afus i tseqqamut usenqed. Mebla ma nettu wigad-agi yellan deffir-neɣ, ɣas ulamma nehni ilaq ad d-izwiren, afus i les musiciens. Meqbel ma nɛeddi-t ad nebdut, yewwi-d lḥal ad yettunefk wawal i win yellan d aselway n tdukla tadelsant Ibturen, yefkan aṭas i yilmeẓyen, ula netta d ilemẓi iqeddcen ilmend n tẓuri, wagi d Mass Caba Ibrahim. Aselway n tiddukla tadelsant Ibturen, Mass Caba Ibrahim, fket-as-d afus d aḥmayan, axaṭer yeḥwaǧ afus n tallelt i wakken ad tili temzizzelt n ccna n cceɛbi ad tidir. Mass Ibrahim, ansuf yes-k, azul fell-ak. Ṣaḥa lefṭur-ik. Ṣaḥa lefṭur-ik a Mexluf, yeɛṭikum ṣṣaḥa. Tanemmirt i kunwi déjà. Cebbeḥ-d Rebbi, ccɣel ma wen-d-selleɣ akka, ur d-teǧǧam ara acu ad d-iniɣ. Tanemmirt. Donc, ansuf yes-wen, ṣaḥa lfatur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Remḍan aseɛdi, amerbuḥ, ncallah. Win ad d-yawin lehna d ṣṣeḥḥa. Ansuf yes-wen, tikkelt nniḍen. Yeɛṭikum ṣṣaḥa imi d-terram i leɛraḍa-nneɣ. Yeɛṭikum ṣṣaḥa imi d-truḥem, imi d-tcebbḥem la salle-agi, tazeqqa n Mulud Mɛemmri. Tanemmirt-nwen imi tellam yid-neɣ. Ad rnuɣ ad cekkreɣ Nabila Gumẓyan, tanemmirt-inem, tanemmirt akk i iɛeggalen la Maison de la Culture, i yesbeddaden yid-neɣ, i ɣ-yettaken afud am yal tikkelt. Aql-aɣ di tezrigt tis 5, aql-aɣ d tikkelt tis 3 ad tt-nexdem dagi di la Maison de la Culture. Am yal tikkelt, tettarraḍ-aɣ-d, ur tettarraḍ ara si tewwurt, voilà. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Après, ad d-uɣaleɣ ɣer les jurys, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tanemmirt i kunwi i iɛetben yid-neɣ, i d-nesseɛtab am yal tikkelt. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, imi mačči d ayen isehlen. Ad textareḍ 10 gar 50, gar 60 i d-iruḥen. Tanemmirt dɣa i wikad akk i d-ipartisipin. Xas akken c'est un concours, balak ahat tura yesɛa azal-is, ɣur-neɣ nekkni yesɛa azal. Donc, tanemmirt i yal yiwen i d-ipartisipin, i yettekkin. Ad sen-nini mačči d taggara, ahat ass-nni yella wacu ten-iṭṭfen ur d-fkan ara ayen ilaqen fell-asen. Mais nessaram-asen afud igerrzen ar zdat. Mais wikad i d-iɛeddan daɣen, nessaram-asen afud igerrzen akter, imi aql-aɣ yid-sen, ncallah ad ruḥen ar zdat. Ncallah c'est un concours, ad sen-ilin tiwwura ad avansin. Tanemmirt. Après, ulamek ur ttcekkireɣ ara daɣen les musiciens. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i kunwi i iɛetben aṭas, aṭas, imi s les répétitions, imi s les déplacements, ɛawzen, ssawalen-aɣ-d, nessawal-asen. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Afud igerrzen i wass-agi. Tanemmirt. Ulamek daɣen ara ɛeddiɣ ur ttcekkireɣ ara iɛeggalen n l'association Ibturen. Tanemmirt, kul yiwen s yisem-is. Afus, afus n leɛnaya-twen ay iɛeggalen-nneɣ. Tanemmirt-nwen. Ar daki, ahat, ncallah, ur ttuɣ ula yiwen. Ad cekkreɣ, bien sûr, les sponsors, wikad akk yettekkin, s leqrib, s lebɛid. Tanemmirt i la DJS, i l'auberge de jeunes n Tala Ɛlam, tanemmirt-nsen i nutni daɣen i ɣ-yeǧǧan necc ass-agi dinna, nexdem le patronat dinna. Tanemmirt, ma yella win ttuɣ, ad isemmeḥ kan. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Merci. Tanemmirt i Mass Selway Caba Brahim, qqim kan yid-neɣ. Akka. Ad d-siwleɣ daɣen i tnemhalt n tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Nabila Gumẓyan, ad d-terzu ɣef usayes. Ad d-siwleɣ daɣen i le commissaire du festival, Mass Ḥasayim Ḥakim, ad d-rzun ɣef usayes. Afus i tmeṭṭut d urgaz, imi uklalen leqder meqqren, uklalen afus d aḥmayan. Imi yiwen illa d aselway amezwaru qbel Brahim, akked Massa Nabila Gumẓyan, s yisem-is qebdna taselwayt, akka. S yisem-is d tanemhalt deg yidles n tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu, awal ɣur-m a Massa. Azul merra fell-awen, iniɣ ansuf yis-wen dagi deg uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen. Nferreḥ mi ara ad d-nemlil ilmend n temzizelt Ḥsen Mezzani, la chanson chaâbi. Tanemmirt s tussda i tdukla tadelsant Ibetturen ɣef leqdic-agi, ɣef leqdic akk adelsan i txeddem, ama di Larebɛa n At Yiraten, ama di lwilaya n Tizi Uzzu s lekmal-is. C'est une association qui mérite beaucoup, beaucoup, beaucoup d'encouragement et beaucoup de respect pour cette belle association, ces jeunes i ibedden ilmend n leqdic yecban wagi. Nniɣ-d ass-agi s lferḥ d ameqqran, et je le dis à chaque fois, mi ara d-tiniḍ nusa-d ur ɣ-terriḍ ara ɣef tewwurt, neɣ ma d-tiniḍ tanemmirt, nekk ad wen-d-yinin tanemmirt ɣef akk ayen txeddmem. À chaque fois que cet instant arrive, je suis particulièrement très honorée d'assister et d'aider un tant soit peu ce concours qui a une importance capitale pour moi. Donc, nniɣ timzizelt-agi tesɛa azal meqqren, imi ad ttaken afud i yilmeẓyen d telmeẓyin i d-yufraren di ccna-agi n cceɛbi. Qqareɣ-t diɣen yal tikkelt. Iḍelli nexdem-d tajmilt i win d-ineǧren abrid n ccna n cceɛbi di tmurt n Lezzayer, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa. Nutni atan fkan afud, fkan afus n tallelt i yilmeẓyen i wakken ad kemmlen deg umecwar-agi, i wakken ad seḥbibren ɣef tgemmi-agi, pour la préservation de ce patrimoine musical important. Donc, tanemmirt i uselway-ines, i uselway n tdukla tadelsant Ibetturen, yakk iɛeggalen, et puis donc pour le commissaire de ce concours, Mass Ḥasayen. Ahat ass yecban wagi, Je suis aussi contente que ça coïncide avec la commémoration n tmettant n Dda Lmulud At Mɛemmer. Tbedrem-t-id, ad s-iniɣ i sin-agi, donc ad s-iniɣ ama i Mexluf, ama i Malika, tanemmirt-nwen. Vous avez fait une belle présentation, un bel hommage i Dda Lmulud At Mɛemmer. Aql-aɣ di tzeqqa-ines. Dda Lmulud d win d-yenǧren ula d netta abrid n yidles n tmurt n Lezzayer, abrid n unadi ɣef tgemmi n Izzayriyen d Tzzayriyin. On commémore un homme, une œuvre, une vie, un parcours. On commémore aujourd'hui aussi Ḥsen Mezzani. Ihi, ilmend n wannect-agi, qbel ma ad kemmleɣ lehdur-iw, je vous demande de marquer une minute de silence yakk i yergazen-agi n lḥerma, yakk wid yemmuten i tmurt, ilmend n tmurt n Lezzayer. Dqiqa n tsusmi ilmend n wid akk yeɣlin di tmurt-nneɣ, dqiqa n tsusmi daɣen i Ḥsen Mezzani, ad fell-as terzu ṛṛeḥma, akked Dda Lmulud At Mɛemmer. Tanemmirt-nwen. Ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Ass-agi daɣen d tagnit i wakken ad d-nini tanemmirt i wid d-yefkan afus n tallelt i temzizzelt-agi, ama d aselway n Useqqamu Aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ama donc tous les sponsors, les artistes, yakk inaẓuren ara d-yerzun ɣer usayes, ama ass-agi, ama di tedwilt-is neɣ la finale, qui aura lieu le 14 mars, inchallah. Et puis, un bel hommage aussi, et merci, grand merci aux membres du jury, Mass Lemdani, Mass Jamal Husseini et Mass Mazari. Nutni diɣen, tanemmirt imi ttilin di temzizzelt-agi, tanemmirt diɣen i wayen xedmen i yilmeẓyen d telmeẓyin-nneɣ. Merci beaucoup pour tout ce que vous faites pour nos jeunes artistes tout au long de l'année. Vous êtes formateurs, vous avez formé, vous êtes en train de former plusieurs générations, vous êtes en train de guider, vous êtes en train de mettre en lumière le talent de plusieurs jeunes. Donc, grand bravo, mes respects et mes hommages. Tanemmirt diɣen i kunwi i yettilin dima di ttiɛad. Donc, ẓriɣ ass-agi Larebɛa n At Yiraten, atni dagi di ttiɛad. C'est bien, il faut encourager, nniɣ-awen-d, cette belle association, ferḥeɣ mliḥ imi teldi tzeqqa l'Afrique di Larebɛa n At Yiraten, c'est une salle mythique. Et le 26-agi iɛeddan, lwali n udrar dinna i d-tella ɣef usayes di tzeqqa-agi yesɛan azal meqqren. Nniɣ-d la salle-agi qui est restée fermée plusieurs années, qui a été rénovée, donc grâce à une subvention octroyée par monsieur le wali de Tizi Ouzou. Diɣen l'APC n Larebɛa n At Yiraten. J'ai été très émue de sa réouverture, mais encore plus quand j'ai vu les jeunes de l'association Ibtouren sur la scène de cette belle salle. Inchallah, il y aura beaucoup de belles activités là-bas, beaucoup de belles activités ici, grâce à vous tous. D kunwi, idles, qqareɣ-t-id, yal yiwen yettak-d tamusni-ines, yal yiwen yettak-d afus n tallelt-ines à sa manière, d idles-nneɣ yakk, d agerruj i nesɛa, ilaq ad neqdec yakk lwaḥid i wakken ad t-nerfed u ad t-nesnerni, ncallah. Tanemmirt-nwen, merci. Tanemmirt i Massa Tanemhalt, awal ad yuɣal i Mass le commissaire, Mass Ḥakim Ḥasay. Bon, azul fell-awen, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa Remḍankum. Ncallah d Remḍan ad d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna i yal yiwen. Tanemmirt-nwen imi d-terzam s ṭṭaqa akken ad tḥeḍrem la demi-finale de la cinquième édition du concours de chant chaâbi Ḥsen Mezzani. Donc, ad cekkreɣ yakk wid i yellan deffir n wahin-agi, ama d la direction de la culture, ama d l'APW, ama d les musiciens, ama d les membres de l'association culturelle Ibtouren, les sponsors-nneɣ, les membres du jury, azul fell-awen encore une fois, merci pour votre fidélité. Donc, ad asen-iniɣ mreḥba yes-wen i les invités-nneɣ, widak qui vont vous régaler dagi sur scène, ama d les candidats, ama d les invités. Donc, on a un invité i ɣ-d-yusan si Lezzayer tamaneɣt, wagi d Merwan Zeɣrawi, azul fell-ak, merḥba yes-k. C'est un grand chaabiste, vous allez le découvrir à la fin du spectacle. Tanemmirt-nwen, bonne soirée et bon courage pour les candidats. Ṣaḥit. Tanemmirt i Mass Ḥakim Ḥasayen. Mexluf, ma tsemḥeḍ-iyi kan. Ma d ak-semḥeɣ, berzi-ten, ma d as-tsemḥeḍ. Bɣiɣ kan, aseggas-agi, pour l'ouverture, neɣ le début de cette cinquième édition, ad fkeɣ awal, neɣ amek ad s-nini, i yiwen, un membre de l'association, akken ad ilancer les festivités aseggas-agi. Imi uklalen, bɣiɣ ad sen-rreɣ tajmilt i iɛeggalen-iw. Donc, ad ddmeɣ yiwen seg-sen. Ula d netta d yiwen iqeddcen, yuklal ad yili ula d netta dagi. Ahat umbeɛd, ma ur sen-d-iɛǧib ara lḥal, ihwa-yi. Ad sawleɣ i Xlifa Mansur. Ya Xlifa. Xlifa i yellan s yiman-is d asekbar, neɣ c'est un comédien deg tceqquft umezgun Lwali n Wedrar. Akka, d asmekti kan gar tacciwin i yewwin sin wanazen di tfaska s tmaziɣt, umezgun n tmaziɣt di lwilaya n Batna, tewwi arraz meilleure interprétation féminine, akked meilleur texte i yewwi Mass Lyas Belɛidi, akka? Afus i terbaɛt-agi! Azul fell-awen. Ṣaḥa lfuḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen. S lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal yal aseggas ar dagini, ar uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Tanemmirt d tameqqrant i iɛeggalen n tdukla tadelsant Ibetturen, yakk widak yellan si leqrib ama si mebɛid, akkenni ad d-nini akken le concours cceɛbi-agi-ni yella d tikti, tikti-agi tuɣal ar llufan, yettemrud cwiya cwiya. Nessaram llufan-agi d win ara ikemmlen, ad yennerni, ad yimɣur ccan-is. Ncallah, concours cceɛbi Ḥsen Mezzani ad yuɣal yal aseggas ad d-nettemlili dagini. Ihi, s yisem-iw, s yisem akk iɛeggalen akk tdukla tadelsant Ibetturen, ad d-lansiɣ officiellement l'ouverture n concours cceɛbi Ḥsen Mezzani 2026. Tanemmirt d tameqqrant. Ihi ad d-iniɣ bon courage akk i les candidats. Ncallah mazal lxir ar zdat. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt i Mass Ccab Brahim s yisem-is d aselway n tiddukla tadelsant Ibetturen, tanemmirt daɣen i Massa Nabila Gumẓyan s yisem-is d tanemhalt n yidles d tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu, tanemmirt i Mass Ḥakim Ḥasayem, d netta i yellan le commissaire du festival, du concours. Voilà, yelha ma nsemma-yas, ad s-nessirem ad yuɣal d tafaska festival. Tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant, imi d tulya tunṣibt n tezrigt tis xemsa n temzizzelt n ccna n cceɛbi, seddaw leɛnaya n tiddukla tadelsant Ibetturen, bla ma nettu imɛawnen-ines s lqerb, ama d tamehla n yidles d tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu akked l'APW n Tizi Uzzu Amika. Akka ad kemmleɣ deg wawal-ik, ad sen-id-iniɣ tanemmirt i yal win iqeddcen ilmend n tẓuri s yismawen-nsen. Akken ma llan les membres-agi, ad ten-nettwali d ilmeẓyen, nessaram d akken d kunwi ara yeṭṭfen lmecɛel n tdukla-agi tadelsant Ibetturen. Tanemmirt-nwen yal yiwen, aqcic, taqcict, kunwi i d ixulaf uzekka. Tcubam iɛeqqaren-nni n ccerba, ma ixuṣṣ yiwen daxel n tdukla-agi, ur tettili ara, neɣ tcubam afus, ur nezmir ara nekkes yiwen deg iḍewdan-is. Ssarameɣ ad teddum deg ubrid-agi, ur yettxaṣṣa ara yiwen deg-wen. Xas akka llan wigad i ɣ-yeǧǧan ruḥen ar Fransa ad kemmlen leqraya-nsen, lameɛna amkan-nsen mazal-it yettbin-d, mazal ṣṣut-nwen ad yebbeɛzeq, ad s-teslem, ay At Yiraten. Ahil ad yebdu s wudem unṣib, imi d yiwet, amek ad s-d-semmiɣ, imi d yiwet i yeǧǧan si lweqt-is, tefka seg idrimen-is, tefka si tezmert-is, i wakken ad yettili deg uḥric n tẓuri, i wakken ad taru isem-is, ahat s wureɣ deg uḥric n tẓuri. Ad lansiɣ isem-is Amika neɣ mazal? Neɣ ad nruḥ kan directement à la vidéo, ad tt-id-découvrin di la vidéo. Ala, tugi Mika. Tuklal ccekran. Xas ulamma nenna-d awal meẓẓiyen fell-as, nettat tuklal ad d-nemmeslay fell-as ṣṣbeḥ, tameddit, awal ad yili d aɣezfan. Imi d tamsiwt yellan d tanaẓurt n ccna aqbur. Teḍfer-d amkan n tmeqqranin, teḍfer-d amecwar-nsent, tessaram akken ad tawi amkan gar-asent. Tekker-d ula nettat di twacult n tẓuri. Ad d-nini d akken idles ur yesɛi ara leɛmer, alammi d asmi tewwi la retraite i tekcem à l'atelier i wakken ad telmed aẓawan. Seg uẓawan, wigad iḥemmlen ccna découvrin-d d akken ṣṣut-is aḥlawan yuklal ad tecnu yis. S tebɣest i s-fkan inaẓuren yeslan leḥlawa n ṣṣut-is, d ayen i tt-yeǧǧan ad ternu ccna ɣer uẓawan. Ass-agi, tura-yaɣ-id tamacahut. Ur ẓriɣ ama ad d-nemmeslay fell-as neɣ ad tt-neǧǧ d tamufirt ad tt-tebɛem yid-neɣ. Ad tt-neǧǧ kan d tamufirt, a Mika, tanaẓurt ad tt-id-nini. Ma yella d tamacahut, ad tt-neǧǧ kan i wid ara tt-iwalin. Tagi d tanaẓurt Jami Kerja. Kerja. Ad ken-neǧǧ di 7 ar 8 les minutes dagi, di l'écran. Ad twalim d acu i la tessewjad, d acu i la tesseklas i wakken ad d-yeffeɣ. Tenna-k ass-agi ad t-id-zikneɣ i wid ara d-yerzun, d tikkelt tamenzut ara d-yeffeɣ ccɣel-agi. Ass-agi ad d-yeffeɣ dagi di tzeqqa n Dda Lmulud At Mɛemmer, qbel ad yeffeɣ ɣer berra i wakken ad t-walin. Afus d aḥmayan i Jami Kerja. Tanemmirt. Ad tilim ass-agi d imezwura ay walin en exclusivité le premier clip ara yilin d tamacahut d udem afran i s-tefka, anda tejmeɛ amezgun, ccna akked uẓawan. Awal igerrzen, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Annect-agi yakk, a Mika, suref-iyi, annect-agi yakk qbel, ahat qbel ad nessukk tiṭ ɣef wid yellan ilmend n leqdic-agi. Ma nudder-d kan, iruḥ en collaboration avec l'association culturelle Ibturen, tella daɣen Jazia Events, Sirocco Records, le théâtre régional Kateb Yacine de Tizi Ouzou, mebla ma nettu daɣen la participation des anges de crèche d'Assine. Alors, ad ken-neǧǧ akked Jami Kerja di 7 ar 8 n ddqayeq di tmacahut. Macahu. Azul fell-awen. Voilà, ɛerqen-iyi lehdur acu ad d-iniɣ. Ad d-iniɣ kan, ferḥeɣ yes-wen. Ferḥeɣ akk s wigad i d-iddan akked-i di leqdic-iw, s wigad i d-ittaken tabɣest i wakken uẓiɣ akkagi ar zdat. Ncallah mazal lxir ar zdat u mazal ad iliɣ à la hauteur de vos attentes. Nekkini, de toute façon, ayen i d-ttheggayeɣ akk-lli i kunwi iwumi t-id-qeddceɣ, ncallah yeɛǧeb-iken. Voilà. Tanemmirt. Allah, a bab n leslam, ɛejleɣ-id s ddwa-k, lɛebd-ik dawi lḥala-s. Lber lebḥer yak d ayla-k. D tarzeft ara yuɣalen i Jami Kerja. D tarzeft ara m-yuɣalen afus i Jami. S yiwen uselkin mecṭuḥen, lameɛna yuklal leqder meqqren, xemmen iɛeggalen ibturen i wakken ad m-t-id-fken ur tettuɣaleḍ ara ifassen d ilmawen. Nwala-d di 7, 8 dqayeq le clip i texdem Jami Kerja. Nniɣ-d en exclusivité i d-iɛedda dagi deg uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer. D win i d-thegga akked tdukla tadelsant Ibturen akked Jazia Events, Sirocco Records, akked uxxam umezgun n Kateb Yasin dagi di Tizi Uzzu, bla ma nettu daɣen igerdan neɣ les anges de crèche Dassin i yettekkan, bla ma nettu daɣen llan iɛeggalen n tdukla tadelsant Ibturen, nwala-ten yakan di lwali n wedrar, uraren yid-m di le clip-agi. Ncallah d le clip ara yeffɣen akkin i lebḥer agrakal, ayɣer ala? Nna Ǧamila tebɣa ad terr asnemmer, mebla ccek, awal ɣur. Alors, ad iniɣ tanemmirt d'abord i uxxam-agi deg wayed i d-luleɣ d tafennant, xaṭer dagi bdiɣ di l'atelier n Ccix Racid Bellik, donc ruḥeɣ-d f uẓawan, mbeɛd uɣaleɣ ar ccna. Tura aql-i sɛiɣ même l'atelier deg wayed nseḥfaḍ nekk d yelli aẓawan. Donc ad snemmreɣ d'abord wigad akk yellan ɣef uqerru la direction, la maison de la culture. Ad uɣaleɣ ɣer wigad akk yettɛawanen di leqdic, aql-in d tabturt tura. Donc l'association Ibturen. Seg-s wigad akk lli i s-d-yezzin, i tt-yettɛawanen di leqdic. Xas ur llan ara d iɛeggalen n l'association. Wigad-agi akk i d-snemmren les animateurs-agi, fiḥel ma ɛawdeɣ-asen-d, i wakken ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ferḥeɣ yes-wen daɣen, grâce au public i nettavansi. Donc kemmlet ttakket-aneɣ-d tabɣest i wakken ad nernu ad d-nefk. Bien sûr, ur tettuɣ ara ad d-iniɣ anwa i d-iselsen. C'est, amek i s-qqaren, Blanc Bonheur. Voilà, Blanc Bonheur Lilia. Attan ahat dagi gar-aneɣ. Donc, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef ccbaḥa-agi tcebbeḥ. Ad tt-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Jimmy Kerja, nruḥ alamma d wid d-icebḥen ṭṭaqat, ṣṣut icebḥen. Uqbel ad nruḥ ad nebdu timzizzelt s wudem unṣib, ad d-yali le candidat amezwaru, uqbel ad nruḥ akka neɣ akka, ad nuɣal s irgazen d tlawin n lḥerma i yellan yid-neɣ, ad nruḥ kan yiwet yiwet. Ɣer lpyanu, Mika. Ɣer lpyanu ad naf Mass Raji Meqqran. Chef d'orchestre ɣer la mandole, Massinissa Saidoun. Ɣer lbunju amezwaru ad naf Mass Kennac Meḥmud. Ɣer le violon, wagi, le violon amenzu, wagi d Abila Bilayid. Ɣer tama n yizmawen, s lferḥ ad nebder isem n tsedda, Bufatis Nadine. Bufatis Nadine, gar snat tacciwin d yelli-s n Jami Kerja. Voilà, tagi ttaken afus n tallalt i Jami di l'atelier-ines dagi. Ad nkemmel le violon wis tlata. Akka, zeɛma teẓẓameḍ aqerru-k, akka, zeɛma tsetḥaḍ, inna. Aya, maɛlic. Wagi d Hennad Ɛebderrezzaq, Picha. Picha yesɛa un grand public, Allah ibarek. Ad nkemmel s iẓawanen nniḍen, violon, lbunju wis sin, ad naf Mass Ɛmer Ɛedlani. Ma yella la guitare en solo, akka, la guitare ad naf Mass Warab Mhenna. À la percussion, lbunju ad naf Nassim Ayt Ɛmer. Ad nruḥ le tar, ad naf Sadaq Sufyan. Ad tt-id-nekfut s dderbuka, anda ad naf Drik Saɛid. D tagi i d tarbaɛt uẓawan ay irafqen les candidats-nneɣ tameddit-agi. Gar 60 n yimsazalen, ggran-d 10, gar 10 ass-agi ad d-ggrin xemsa, i wass n 14 gar xemsa ad d-ggrin tlata. Tlata, ce n'est qu'un chiffre. Tlata d agemmaḍ kan ara yilin ṣṣeḥ di tebɣest i sɛan yilmeẓyen-agi deg uttekki-nsen. Nessaram-asen afud igerrzen, afud meqqren, temɣer n wulawen, temɣer n tzeqqa i ɣ-d-yessemlalen ass-agi. Ssarameɣ yal ma ad d-yekcem yiwen gar yilmeẓyen-agi, ad t-tḥesbem d mmi-twen, ad t-neḥseb d mmi-tneɣ, ad s-tefkem afud meqqren. Ad nezwir s umsazzel amezwaru, a Mexluf. Uqbel ad nruḥ, ad d-iniɣ afud igerrzen i tseqqamut usenqed ɣef uqerru-s Mass Ḥakim Lemdani, s ineɣres Mazari Lunas akked Ḥusayni Ǧamal i yellan dagi, ad wen-iniɣ afud igerrzen imi leqdic ur yeshil ara. Afud i tseqqamut usenqed. Amezwaru ara d-yerzun ɣef usayes di temzizzelt di tezrigt-ines tis xemsa, ad nessiwel i Mass Mezin Yunes di tezlit Saliṭrac n Ɛmer Zahi. Ad d-nesmekti kan d akken Yunes yella gar-aneɣ deg useggas iɛeddan, yella parmi les cinq finalistes. Layas akked usirem ur ten-yegzim ara, yuɣal-d di tezrigt tis xemsa i wakken yeḍmeɛ ad yili gar xemsa, ayɣer ala gar tlata. Afud igerrzen i Mezin Yunes. Afus! Azul fell-awen. Merḥba yes-wen i merra. S tezmert imensi-nwen. Nessaram ad tesɛeddim taswiɛt igerrzen yid-neɣ. Tanemmirt-nwen. Ya layam la tlumni, qelbi meḥruq. Walǧisem fna ṣert necbeh lexyali. Walḥubb qahṛni, warǧaɛt ḥessas ledduq. Ḥewwest ula ǧbert ci iḥkim f tali. Taǧmiɛ men uɛciq yesɣali beccuq. Taǧmiɛ men uɛciq yesɣali beccuq. Yak sekran belhwa xir men xmer ddwali. Sahli. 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 Sahli belwuṣul. Sahli belwuṣul. Sahli belwuṣul. Ya Mulana lɛali, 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 Mulana lɛali. مازال ما عرف الغمرة الحب في حياته، حياته، حياته. مازال ما عرف سهرة الليل، سهرة الليل، سهرة الليل. مازال ما عرف سهرة الليل والنسو سهرة الليل. ما داق كاس حنظل وعرف لذة نشواتو، لذة نشواتو. ما فسر المعاني وجاب القيل، وجاب القيل، وجاب القيل. ما فسر المعاني وجاب القيل والنسو، وجاب القيل. قري وعلمي وعربي في سوارو، وريه كاش يعرف يعوم بجيه، يصرف المواج ويسبح في بحارو، حتى يحن ربي ويعطف عليه. سالي طرش قلبي يعطيك خبار، وسالي، سالي، سالي، سالي. تما تعذبيه ولا انتي تشفيه، تما تعذبيه ولا انتي تشفيه. سالي طرش قلبي يعطيك خبره، وانتي المالكة تدري ما بيه. خليه يشتكي يحكي لك حواره، تما تعذبيه ولا انتي تشفيه. سالي طرش قلبي يعطيك خبار، وسالي، سالي، سالي، سالي. تما تعذبيه ولا انتي تشفيه، تما تعذبيه ولا انتي تشفيه. سالي طرش قلبي يعطيك خبره، وانتي المالكة تدري ما بيه. خليه يشتكي يحكي لك حواره، تما تعذبيه ولا انتي تشفيه. سالي طرش قلبي يعطيك خبار، وسالي، سالي، سالي، سالي. تما تعذبيه ولا انتي تشفيه، تما تعذبيه ولا انتي تشفيه. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i Mezin Yunes, yellan d imsizel di tezrigt iɛeddan, yuɣal-d di tezrigt-agi, teslam tizlit-ines, mebla ccek d akken tasqamut n usenqed xedmen lecɣal-nsen. Mebla leɛḍil, ad nɛeddi ad nessiwel i umsizel wis sin, Ɛemrun Yunes, ad teslem yid-s tizlit Lḥif ttut n Mass Zerruqi Ɛellawa. Afud i umsizel wis sin. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ḍefreɣ iṭij s wallen-iw. Ẓriɣ-t iɛedda isufer. Abrid-is ar tmurt-iw. tagḥilt n ccfer. Afwad-iw fell-as yeḥṛem. A tuzyint i yelhan d ṣṣber. Ah, ah, lḥaf n tsut, nectaq rriḥa n tmurt. Ah, ah, lḥaf n tsut, nectaq rriḥa n tmurt. Yettru wul meskin ixaq, di tmurt netta d lmenfi. Akka igerrez fell-i uxellaq, lɣerba teḥkem fell-i. Ay, yettru wul meskin ixaq, di tmurt netta d lmenfi. Akka igerrez fell-i uxellaq, lɣerba teḥkem fell-i. Fuad-iw meskin yeḥreq, ɣef wid ɛzizen fell-i. Afwad-iw meskin yeḥreq, ɣef wid ɛzizen fell-i. Ah, ah, lḥaf n tsut, nectaq rriḥa n tmurt. Ah, ah, lḥaf n tsut, nectaq rriḥa n tmurt. A taɛzizt, rǧu Rebbi, am ass ad ṣeggmen wussan, ay lmektub ar d-iɛeddi, ad fakken fell-aɣ lemḥan. A taɛzizt, rǧu Rebbi, am ass ad ṣeggmen wussan, ay lmektub ar d-iɛeddi, ad fakken fell-aɣ lemḥan. A tamurt, ncallah telli, ɣrib ad d-yuɣal s axxam. Tamurt, ncallah telli, ad ferḥen yakk izenqan. Ah, lḥaf n tsut, nectaq rriḥa n tmurt. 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 Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i Yunes di tezlit n yiwen n tgejdit n Ɛezruqi. Ɛlawa, ad nruḥ s anaẓur nniḍen, wagi Mehlub Arezqi di tezlit Lemḥibba-nni n yiwen unaẓur nniḍen, wagi d Muḥessas, ata dagi gar-aneɣ. Afus i Mehlub Arezqi. Donc, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Ad wen-iniɣ tanemmirt imi d-tusam. Ssarameɣ ad nesɛeddi taswiɛt igerrzen. Tanemmirt. Iẓay ubrid ɣer lǧiha-m. Ayen lḥiɣ ndemmeɣ deg-s. Yerẓag-t lhedra fell-am. Yerẓag-t lhedra fell-am. Isem-im igezzem iles. Mi sliɣ ad tbeddleḍ axxam, ithenna ɣer wiɣ iḍes. Yenfa wudem-im si lemnam. Lexyal-im briɣ yid-s. Ḥemmleɣ-kem mebla arkasen, tezdemt deg ifassen. Yacqeɣ deg-m nniya, s tandit-im ay yeqqersen d lǧebba-m yumsen. S tmuɣli-m tesleb leḥya, i lexla gar wafrasen kra rna kessen. Neɣ s usagem di tala. Tecfiḍ ay am-geɣ leḥsan ma akka zzin wussan, lebɣi-m deg-i la txeddmeḍ. Asmi kem-qeldet lemḥan tettḥaǧaḍ itran, si Rebbi wi-d qla lḥubb, yis-i tqubleḍ iɣbel neɣ mmet ɣayen illan, s imeṭṭawen i di teqqneḍ. Ukleɣ n bab igenwan nefreq sin agan. Melmi ussan wi tcawreḍ ḥemmleɣ-kem mebla rkasen, tazdemt deg ifassen. Ay ɛecqeɣ deg iman-nni, s tandit mi yeqqersen d lǧebba mi yumsen. S tmuɣli mi tesselb leḥya, di lexla gar wafrasen, akraren akessen. Aɣ-s usagum di tala. Tecfiḍ i nelḥess d yiḍ d adfel d asemmiḍ, d ageffur neɣ d abruri. Tecfiḍ ur teǧǧiḍ lḥiḍ fell-ad s-teqsiḍ, makken tettraǧuḍ-iyi, i ur umineɣ mi teddiḍ mi d-nnan teddiḍ. Skaddbeɣ medden ur kulli, ziɣen d zzwaǧ fi terɣiḍ tura mi d-ufiɣ. I ula i txedmeḍ yis-i, ḥemmleɣ-kem mebla rkasen, tazdemt deg ifassen. Yɛecqeɣ deg iman-nni, s tandit mi yeqqersen d lǧebba mi yumsen. S tmuɣli mi tesselb leḥya, i lexla gar wafrasen, akraren akessen. Aɣ-s usagum di tala, i lexla gar wafrasen, akraren akessen. Aɣ-s usagum di tala. Yanida-tt lemḥibba-nni, si telliḍ tiwwura, ɣas beddel ula d igenni. Ma ɣur-m i llant tsura, nekk akid-m dayenni, gar-aneɣ ur d-igri wara. Nekk akid-m dayenni, gar-aneɣ ur d-igri wara. Yezreɛ lxir deg wul-iw, tleqmeɣ d lemḥibba. D ugur-nni i d-igergren, taluft tettnadi ssebba. Nekk fell-am rehneɣ temẓi-w, teǧǧiḍ-d afwad-iw yebḍa. Nekk fell-am rehneɣ temẓi-w, teǧǧiḍ-d afwad-iw yebḍa. Yanida-tt lemḥibba-nni, si telliḍ tiwwura, ɣas beddel ula d igenni. Ma ɣur-m i llant tsura, nekk akid-m dayenni, gar-aneɣ ur d-igri wara. Nekk akid-m dayenni, gar-aneɣ ur d-igri wara. Tibratin-nni n tayri, ilaq ass-a ad sserɣeɣ. Ya tent-ǧǧeɣ d anagi ɣef temẓi-w i ten-weddreɣ. Ma tenwiḍ lehna ttu-yi, mačči d kemm d ayen i ḥemmleɣ. Ma tenwiḍ lehna ttu-yi, mačči d kemm d ayen i ḥemmleɣ. Yanida-tt lemḥibba-nni, si telliḍ tiwwura, ɣas beddel ula d igenni. Ma ɣur-m i llant tsura, nekk akid-m dayenni, gar-aneɣ ur d-igri wara. Nekk akid-m dayenni, gar-aneɣ ur d-igri wara. ul nḍif, tenwim ḥedd ur t-ittaǧǧa. Ad xelfeḍ-id deg ul nḍif, tenwim ḥedd ur t-ittaǧǧa. Ini-as lemḥibba-nni i si telliḍ tiwwura, ɣas beddel ula d igenni, ma ɣur-m i llant tsura, nekk akid-m dayenni, gar-aneɣ ur d-igri wara. Nekk akid-m dayenni, gar-aneɣ ur d-igri wara. Ma yella zzher-iw yemmut, nekk fell-am yeffeɣ waḍu, asmi ara tnadiḍ f ttbut, yettafeḍ-in deg wul teṣfa, ayen yakk nemyenna nettu-t, ass-agi ad nẓer meqqar. Ayen yakk nemyenna nettu-t, ass-agi ad nẓer meqqar. Ini-as lemḥibba-nni i si telliḍ tiwwura, ɣas beddel ula d igenni, ma ɣur-m i llant tsura, nekk akid-m dayenni, gar-aneɣ ur d-igri wara. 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 Tanemmirt i keččini, amaẓuẓ-nneɣ gar warrac, Meḥlub Arezqi, aḥuddu aḥunnu fell-as, yuɣal-d ula d netta i wakken ad yettekki i tikkelt nniḍen di tezrigt-agi, nessaram-as afud igerrzen. Seg Ferḥunen abrid-agi ad nuɣal ɣer Bini Dwala, i wakken ad teslem tizlit n Ɛmer Zahi, Acɛeddebni, s ṣṣut n Zedek Danya. Afus i Danya. Tanemmirt. Azul fell-awen. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥa lfuṭur-nwen. Ihi, yid-wen Danya Zedek, seg At Dwala, sɛiɣ 18 ans di leɛmer-iw. Ass-agi ad awen-d-awiɣ tizlit n Ɛmer Zahi, ad t-yerḥem Rebbi, anda i s-yeqqar Acɛeddebni. Ttmenniɣ ad awen-teɛǧeb, tanemmirt-nwen. ايش عذبني لو مش فاك زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد. ايش عذبني لو مش فاك زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد. ايش صومني لو ما الحب قوت محناته، ايش صومني لو ما القوت مرت بناته، ايش هبلني لو ما الحب ذاق النعاد، ذاق النعاد، ذاق النعاد، ذاق النعاد. ايش سهرني لو ما الروح ذاق النعاد، ذاق النعاد، ذاق النعاد، ذاق النعاد. ايش صومني لو ما الحب مرت بناته، ايش صومني لو ما الحب قوت محناته. فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب ذاقت محناته، فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب ذاقت محناته، ذاقت محناته. راه قلبي كيعود عاطف في بعض ساعات، في بعض ساعات. ينعصر كيف نعصر عناقد دوالي، ينعصر كيف نعصر عناقد دوالي. ينخمر يتخمر ويعود ليه نشوات، ليه نشوات. يغيب حاله ويعود مسهر الليالي، يغيب حاله ويعود مسهر الليالي. ما ملا ذاك الكاس حتى بكات دمعاته، ما ملا ذاك الكاس حتى بكات دمعاته. من شدايد بعض الأوقات، من شدايد بعض الأوقات، من شدايد بعض الأوقات اللي عليه فاتوا، من شدايد بعض الأوقات، من شدايد بعض الأوقات، من شدايد بعض الأوقات اللي عليه فاتوا، اللي عليه فاتوا. وين غاب العهد يلجأ فين لمتو، علاه لمتو. من هجركم راهو جسمي هزيل انفاس، من هجركم راهو جسمي هزيل انفاس. ما كفاش ملامي حتى نتوم لمتو، علاه لمتو. بالصبع يتوروا عني القول بزاف، بالصبع يتوروا عني القول بزاف. راه فكري حاير ولا بقات في كبادو، راه فكري حاير ولا بقات في كبادو. صابتو بليا وكواتو، صابتو بليا وكواتو، صابتو بليا وكواتو قضات حياتو. صابتو بليا وكواتو، ذوق وتقضى تحياته على حياته. راسي قاسيح لتيدي طار ونقول، طار ونقول، مليت في منظومي بالشوق والحنانة، مليت في منظومي بالشوق والحنانة. ترى نسمن يفهمني، ترى نعود مجهول، نعود مجهول. عن بعض الخلايق ما هم على وزننا، عن بعض الخلايق ما هم على وزننا. ديت في ذا الغزل نظمت وحسنت في بياته، ديت في ذا الغزل نظمت وحسنت في بياته. مني نغبلي تقياقو، مني نغبلي تقياقو، مني نغبلي تقياقو قصرت بياته. مني نغبلي تقياقو، مني نغبلي تقياقو، مني نغبلي تقياقو قصرت بياته، قصرت بياته. اش عذبني لو ما شفاك زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد. اش عذبني لو ما شفاك زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد. اش صومني لو ما القوت مرت بناتو، اش صومني لو ما القوت مرت بناتو. اش هبلني لو ما الحب داق لنعاد، داق لنعاد، داق لنعاد، داق لنعاد. اش هبلني لو ما الروح داق لنعاد، داق لنعاد، داق لنعاد، داق لنعاد. اش هبلني لو ما الحب قوت محناتو، اش هبلني لو ما الحب قوت محناتو. فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب داقت محناتو. فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب داقت محناتو، داقت محناتو. زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد. اش عذبني لو ما شفاك زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد، زاد لي عاد. اش صومني لو ما القوت مرت بناتو، اش صومني لو ما القوت مرت بناتو. اش هبلني لو ما الحب داق لنعاد، داق لنعاد، داق لنعاد، داق لنعاد. اش هبلني لو ما الروح داق لنعاد، داق لنعاد، داق لنعاد، داق لنعاد. اش هبلني لو ما الحب قوت محناتو، اش هبلني لو ما الحب قوت محناتو. فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب داقت محناتو. فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب، فوكها يا مجرب الحب داقت محناتو، داقت محناتو. Tanemmirt. Ṣaḥit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Tanya Zedek. Ad nuɣal ar tnaẓurt nniḍen. Tagi tewwi-aɣ-d yiwet n tezlit n Ḥsen Saɛid i d-yeffɣen deg useggas n 1961. Tagi isem-is Ṣifat ccemɛa u lqendil traya. Ad nsiwel i Amirat Maria. Di tazwara, ad wen-iniɣ azul fell-awen, ṣaḥa lfaḍur-nwen, s lferḥ d ameqqran i ttekkiɣ di lkunkur-agi n Ḥsen Mezani, organisé par l'association culturelle Iftouren. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad wen-d-cnuɣ tizlit n Ḥsen Saɛid, Ṣifat ccemɛa u lqendil u ttriya. Attan di lxaṭer-nwen. Tanemmirt. La مدبر هم الفرقة بلا جنية، ولا عرفت أنا ذي الغيبة منين كانت. صدت بغير الدعا الجفي عليا، ولا قدرت نوادعها صفت نواعات. صفت الشمعة والقنديل والتريا، صفت الشمس الهجرة منين طلت، ولا هلكني، لا هلكني سوى فراق الغزال صدت. يا مسافر للبهجة روح جيب لي خبار، سلم على محبوبي لغنى تصيبه. لا تامن بنادم في زمن غدار، من عامل شي يا أخي في دنيته يصيبه. واجب علي نصبر والصبر العار، من عامل عار اللي صبر على حبيبه. نطقت إمام الغيث يا جزائرية. نطقت إمام الغيث يا تلمسانية، من صبر شي ترجع ليام كيف كانت، صفت الشمعة والقنديل والتريا، صفت الشمس الهجرة منين طلت، ولا هلكني، لا هلكني سوى فراق الغزال صدت. واجب على الفرقة طول زمن نواح، والدموع على طول الدهر ما يجفوا. كل من نشكي له يزيد لي في القرار، ما يغيدوش حالي كل ما نشفو. وبعد كيسان الحب شربت كيوس القرار، والحبايب عن حال مري ما يعفو، والغزال اللي والفته مش عليا. والغزال اللي والفته مش عليا، ونعكس صمري ويام الصبر مرات، صفت الشمعة والقنديل والتريا، صفت الشمس الهجرة منين طلت، ولا هلكني، لا هلكني سوى فراق الغزال صدت. مال حبيبي مالو كان معايا كان، مال حبيبي مالو يا ناسي غضبان. Maria, tamaẓuẓt gar teḥdayin, aḥuddu aḥunnu fell-am, rnut-as-id afud i Maria. Akka ara ilin ɛeddan gar-aneɣ xemsa, mazal daɣen xemsa. Meqbel ma nuɣal ɣer wigad d-iteddun, anwa ad nwali a Mexluf? D yiwen unaẓur daɣen, d netta d aselmad deg uẓawan, yesseɣray aẓawan, d yiwen yeɣran daɣen, ar yiwen ata dagi gar-aneɣ, yeɣra ar Mass Lemdani. Akka, d yiwen unaẓur yeɣra ɣur-k di lmusiqa, d kečč i yellan le coach-ines. Maɛlic, tura ad d-nini anwa i tḥareḍ. Ha? Mass Lemdani, ad nessiwel i Massinissa Qassi. Swaswa, Ccix Lemdani. Ah, d Qassi. Ah, ya, très bien, maɛlic. Massinissa Qassi, d inebgi-nneɣ n wass-agi. Yusa-d si Tubiret, si Mayu, si Mecdella. Netta, am akken i d-yessizwar awal gma-tneɣ Mexluf, netta d ccix n uẓawan, yelmed la musique orientale chaâbi classique, yespécialisé di la flûte traversière, yettekki gar les orchestres national et international, yewwi arraz wis sin di le festival national la chanson amazigh Béjaïa, am akken daɣen ittekki di tceqqufin umezgun, gar-asent la pièce théâtrale i yexdem Lyes Mukreb. Ittekki daɣen deg waṭas n tfaskiwin, gar-asent nniɣ-awen-id la pièce théâtrale-agi n Si Muḥend, Si Muḥ Umḥend. D acennay, d anaẓur, ittekki deg umezgun, multitalent, afus i yinebgi-nneɣ Massinissa Qassi. Afud igerrzen a Mass. Azul fell-awen. Mreḥba yes-neɣ ɣur-wen. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥa lefḍur-nwen. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ar l'association Ibturen. As-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i uneɛruḍ-agi. D ccɣel xedmen ayen zeddigen. Ayen zeddigen muḥal ad yeɣli, muḥal ad, as-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f leqdic-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i usiwel i ɣ-d-tsawlem. Ad neckeṛ akk wigad yellan dagi, s lecyux, s wigad yetturganizin, madame la directrice, Ḥakim Lemdani, ccix-iw, yesɣer-iyi acḥal a ccix? 12 ans, non? Akka waqila, ma ur ɣliḍeɣ ara. Wa s-nini i gma-tneɣ Merwan, merḥba bik xuya Lɛaziz n Tizi Uzzu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa xuya u ṣaḥbi, lɛeslama-ik. I tanemmirt-nwen, ṣṣeḥḥa fṭurkum tikkelt nniḍen. Allah, Allah. Afus i ccix. Yasmi llan widak yeẓran Yak d lfahmin yeɣran. Nelḥa s lwerd netteẓẓu. Ma d tura lexxer n zzman, ay. Ma d tura lexxer n zzman, d yasmin yefnan. Ḥesbet-t-id bab-i. Ay aḥeddad n At Yanni, ak-ixedmen nnaqc yelhan. Taɛzizt-iw tezdeɣ leɛlali. Fell-as ur gganeɣ uḍan. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Amzur isebbeḥ ala akbal. Aftu yefla yeččali. Zzin ireqqen amzal. Taksumt-is d afilali. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad lfeṭṭa, xdem-iyi-d timengucin. Yemma ɛzizen a yemma, xḍeb-iyi-d m teɛyuni. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Saḥit. muqleɣ ɣer deffir, tban-d akk wayen i yi-ǧǧan. Ah, lemmer qeṭṭbeɣ lḥir, ad ɣelteɣ ciṭ di lawan. Ay ul amek ara nidir, ad nemsegl axir, ad neqbel nnehta d urfan. Tumɣer ara ɣ-teddeggir, am iɣir ǧǧiɣ, mi ṭṭreḍqen tendar yeḥfan. Ah, lemmer ftiɣ meqqar, ɣas telfeɣ yemma thenni. Ay d nekk i iɣunfan leqrar, amek ara rẓeɣ di tikli. Ay tizi teḥwaǧ aɛbar, nekk lbaṛud yekfa-yi. Ay tizi teḥwaǧ aɛbar, nekk lbaṛud yekfa-yi. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Rebbi. Ṣaḥit. Mass Masinisa, qqim-d yid-neɣ. Ha? Ad tḥaḍreḍ, truḥeḍ, neɣ ala? Neɣ tḥaḍreḍ ad tseḥreḍ? Afus i Masinisa! Acini, tanemmirt tameqqrant, kečč d-illan yid-neɣ, tanemmirt i tiddukla tadelsant Ibturen i d ak-d-ifkan tinubga, tanemmirt i keččini ɣef tririt n tinubga s yiseɣ d lferḥ d lehna imi d-terziḍ ɣer ɣur-neɣ. Ad d-siwleɣ i uselway n tiddukla tadelsant Ibturen ad d-yerzu ɣef usayes. D netta ara s-yerren tajmilt neɣ tarzeft ara yuɣalen i Masinisa. Afus i uselway. D tugniwin ara d-iqqimen i lebda ad idirent, qqaren-ak at zik-nneɣ, ur nezmir ara ad neddu ɣer zdat ma ur neẓri ara ansi d-nekka. Ad d-iniɣ kan, ilmend les musiciens, d'abord afus i les musiciens, qqimen-d armi d tura. Ad tili une petite pause, ad steɛfun les musiciens, ad nuɣal akka. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ d akken mi d-nwala le montage neɣ le clip-nni texdem Jimmy Karja, balak aṭas umi ur tettunefk ara tegnit i wakken ad ɣren le générique n wid akk i ttekkan deg usfugel neɣ deg uḥric-agi i d-yeḍran di texte, win yuran le texte d Mass Muḥ At Burnan Ipisitu, win ixemmen la mise en scène d Mass Lyas Mukrab, aẓawan neɣ lmuziga d ccna, tagi d Jimmy Karja akked Nadine i d-illan deg ucebbeḥ akk, ma zemreɣ ad d-iniɣ, la vidéo i d-nwala neɣ le clip ara d-yilin. Aṭas i mazal inaẓuren, nniɣ-d kan gar-aɣ ad d-uɣalen les musiciens. Ad d-siwleɣ i Mika, ad d-terzu yid-neɣ ɣef usayes. Arraw-nsen, mazal-d encore cinq candidats i wakken ad ilin gar-aneɣ. Gar lxuf d usirem, xemsa iɛeggalen nniḍen n yimsizzlen ara d-twalim zdat-neɣ. Di ccna n cceɛbi, ccna yessizdigen ul, ccna yessizdigen aladɣa imeẓẓaɣ. Ḥlawit akk warrac umi d-nesla, u mazal ad teslem i leṣwat nniḍen ijdiden. Azul fell-awen. Yid-wen Ṣalḥi Muḥend, usiɣ-d seg Bgayet, exactement seg Sidi Ɛic. Sɛiɣ 20 sna deg leɛmer-iw, bientôt 21 inchallah. Ad wen-d-awiɣ une chanson n Ccix Lmehdi, intitulée Adfel. Ssarameɣ ad tili di lxaṭer-nwen u ad wen-teɛǧeb. Tanemmirt-nwen. Kečč deg imukan ɛlayen. Kečč deg imukan ɛlayen. Aseḥiq s waḥli d-fkiɣ. Aḥlil ur nesɛi isɣaren. Aḥlil ur nesɛi isɣaren. Aḥlil ur nesɛi isɣaren. A fell-as acḥal ɣezzif yiḍan. Ay adfel i d-yessaɣen almi d tiwwura i d-usiɣ. Tewhem deg tiṭ yemmuqlen, ulac amḍiq i teǧǧiḍ. Tessegneḍ timẓin irden nedlen s yiwen uceṭṭiḍ. Tɣelqeḍ abrid ineǧren terniḍ tselleɣ-d rkiḍ. Ay adfel i d-yessaɣen almi d tiwwura i d-usiɣ. Tewhem deg tiṭ yemmuqlen, ulac amḍiq i teǧǧiḍ. Tessegneḍ timẓin irden nedlen s yiwen uceṭṭiḍ. Tɣelqeḍ abrid ineǧren terniḍ tselleɣ-d rkiḍ. Ṣalḥi Muḥend, tanemmirt tameqqrant i inebgi-nneɣ i ɣ-d-yusan si Bgayet. Tura ad nuɣal ɣer Umecras, ɣer Buɣni, i wakken ad teslem i Ɛebderreḥman Ceɛban, ad d-yawin tizlit n Ccix Lḥesnawi, Arwaḥ, arwaḥ. Fkut-as-id afud ad yali gar-aneɣ. Tanemmirt. Azul fell-awen. Ṣaḥa Remḍan-nwen irkelli. أبقى على خير. أبقى على خير يا بلادي، أي فيكن ربي. أيا ثمورتي عزيزة. عويني وهجاض ذي الحال. أقرب يعلقان. عيد الصفري ذي الثنايا. أروح I love you ترفدي عيد على يسي. Waqila tuɣalin dayen. Arwaḥ, arwaḥ, aṭas ayagi ur k-ẓriɣ. Arwaḥ, arwaḥ, ṣebreɣ fell-ak ttṛaǧuɣ. Arwaḥ, arwaḥ, aṭas aya ur k-ẓriɣ. Arwaḥ, arwaḥ, ṣebreɣ fell-ak ttṛaǧuɣ. Nṭerra yehlek wul-iw, teǧǧiḍ-iyi bla imawlan, ɛelmen medden s lḥal-iw, s imeṭṭi idammen-iw wwan. Nṭerra yehlek wul-iw, teǧǧiḍ-iyi bla imawlan, ɛelmen medden s lḥal-iw, s imeṭṭi idammen-iw wwan. Rriɣ ṣṣber d aḥbib-iw, ɣaḍeɣ merra lǧiran, di leɣban yeksa leɛmer-iw, mi k-id-mmektaɣ ttruɣ. Rriɣ ṣṣber d aḥbib-iw, ɣaḍeɣ merra lǧiran, di leɣban yeksa leɛmer-iw, mi k-id-mmektaɣ ttruɣ. Arwaḥ, arwaḥ, aṭas aya ur k-ẓriɣ. Arwaḥ, arwaḥ, ṣebreɣ fell-ak ttṛaǧuɣ. Aṭas aya ur k-ẓriɣ. Arwaḥ, arwaḥ, ṣebreɣ fell-ak ttṛaǧuɣ. Ttxemmimeɣ fell-ak kul ass, am ṣṣbeḥ am tmeddit, d awḥid ul-iw yeqqar. teqqar-as, d aɣrib lefraq ihlek-i. Ttxemmimeɣ fell-ak kul ass, m ṣṣbeḥ am tmeddit, d awḥid ul-iw yeqqar-as, d aɣrib lefraq ihlek-i. Ṛebbi deg d aɛessas, zzman yewɛer nnbi ḥader-i. Ma yebɣa axxam s lsas, ma yeẓwer nekk ad rǧuɣ. Ṛebbi deg d aɛessas, zzman yewɛer nnbi ḥader-i. Ma yebɣa axxam s lsas, ma yeẓwer nekk ad rǧuɣ. Arwaḥ, arwaḥ, aṭas aya ur k-ẓriɣ. Arwaḥ, arwaḥ, ṣebreɣ fell-ak ttraǧuɣ. Arwaḥ, arwaḥ, aṭas aya ur k-ẓriɣ. Arwaḥ, arwaḥ, ṣebreɣ fell-ak ttraǧuɣ. Ttmenniɣ ad uqleɣ d ṭṭir, anda teddiḍ ad k-afeɣ, ar neḥlu ad yekfu lḥir, ma txaqeḍ la k-sferḥeɣ. Ttmenniɣ ad uqleɣ d ṭṭir, anda teddiḍ ad k-afeɣ, ar neḥlu ad yekfu lḥir, ma txaqeḍ la k-sferḥeɣ. Beddleɣ lemnam s ttefkir, nekk-id udreɣ nnecraḥeɣ. Deɛɛuɣ ad d-tuqleḍ bxir, mi ṭṭfeɣ tabrat-ik ḥluɣ. Beddleɣ lemnam s ttefkir, nekk-id udreɣ nnecraḥeɣ. Deɛɛuɣ ad d-tuqleḍ bxir, mi ṭṭfeɣ tabrat-ik ḥluɣ. Arwaḥ, arwaḥ, aṭas aya ur k-ẓriɣ. Arwaḥ, arwaḥ, ṣebreɣ fell-ak ttraǧuɣ. Arwaḥ, arwaḥ, aṭas aya ur k-ẓriɣ. Arwaḥ, arwaḥ, ṣebreɣ fell-ak ttraǧuɣ. Arwaḥ, arwaḥ, aṭas aya ur k-ẓriɣ. Arwaḥ, arwaḥ, ṣebreɣ fell-ak ttraǧuɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Ceɛban. Seg unaẓur ɣer wayeḍ, si tezlit ɣer tayeḍ, d asmekti ɣer wayeḍ, ad nerzu alamma d Faḍila Dziriya di tezlit belli reǧǧiɣ d-iwwi unaẓur Ṛeḥman Ḥusin. Sslam ɛlikum, azul fell-awen, ṣaḥa faṭurkum. Merci. آه يا ويح من طاح في بير. آه يا ويح من طاح في بير. وصعب عليه طلوع. آه يا ويح من طاح في بير. Ubka usalu ddmuɛ. عيا بالرجي يا طويل القايمة، هيا ساكن بين الغرف الاثنين، لا ترعشي في بحيرتي، لا، لا، مولات الخلخال بورطلين. هيا بالرجي يا طويل القايمة، هيا ساكن بين الغرف الاثنين، لا ترعشي في بحيرة، لا، لا، مولات الخلخال بورطلين. يما، يما، توحشت خليلتي، رحلت من الحومة ومشات لبعيد، عليها راني نحكي في قصيدتي، يا درا تجيني في يوم العيد. يا بالرجي يا طويل القايمة، يا ساكن بين الغرف الاثنين، ما ترعشي في بحيرة، لا، لا، مولات الخلخال بورطلين. وإذا ما توراد لي مكتوبي، ديروا قبري عند باب البيت، تبكي وتقول يا محبوبي، لاش يا عمري وعلاش مشيت؟ يا بالرجي يا طويل القايمة، هيا ساكن بين الغرف الاثنين، ما ترعشي في بحيرة، لا، لا، مولات الخلخال بورطلين. يما، يما، شوشتي مظفورة، هادو 7 سنين وما صليت، كي جيت نصلي ونسيت السورة، تفكرت خليلتي وبكيت. يا بالرجي يا طويل القايمة، هيا ساكن بين الغرف الاثنين، وما ترعشي في بحيرة، لا، لا، مولات الخلخال. Tanemmirt i Ḥusin, akka i teslam i tezlit Ya Bellareǧ, ṣṣut n Ḥusin Ɛebderreḥmani. I tikkelt nniḍen, ad nkemmel i Ḥusin Reḥman, surfet-iyi, ad nkemmel dima akk les candidats-nneɣ. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-neɣ almi d tura. Mazal-aɣ-id sin les candidats. Yiwen n l'invité d'honneur ad s-teslem. Sakin ad nextir xemsa ara d-yifriren di la demi-finale chant chaâbi i tezrigt-ines tis xemsa. Ad nuɣal abrid-agi ɣer Deham Rezzaq i ɣ-d-yusan si Larebɛa n At Yiraten. Deham Rezzaq yusa-d di tezrigt iɛeddan, yusa-d di tezrigt tis tlata, i les deux reprises-agi yella demi-finaliste. Nessaram-as abrid-agi ad izger taṭerjett nniḍen, ad izger asurif nniḍen, ad yaweḍ ɣer la finale. Ad teslem i Deham Rezzaq di taɣect Mewɛud lik n Buǧemɛa Lɛenqis. Afud igerrzen. Tanemmirt. Azul fell-awen. Azul. Normalement, waqila teɛyam cwiya. Bon, azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen arkelli, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ssarameɣ ad iliɣ d afessas fell-awen. Tanemmirt. Walac, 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 قلتم الصبر لابد. Walac ya nas, قلتم الصبر لابد ينال، وأنا صبرت حد لا فاتني بنسالة. صبري صبر الحديد المدق جديد. صبري صبر الحديد المدق جديد، وإلا صبر اليتيم ربي على الهانة. صبري صبر ضحية في يوم العيد. صبري صبر ضحية في يوم العيد. صبري صبر ضحية في يوم العيد. قابل الذبيحة وهي دهشانة. ولا صبر حد في الزمان كيف صبرت أنا يا أنا. موعود ليك بالسعادة والخير، واللي بغاه قلبك يحضر إليك. انتينا الزاوية ترميني في بير. وعلاش ذا الغدر مشي حق عليك، وانتي ناوية ترميني في بير. وعلاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر مشي حق عليك. وعلاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر مشي حق عليك. بنيت ليك حيوطك بالساس، حيوطك بالساس. زوقتك يفراد الخاطر بلوان، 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 الخاطر بلوان. حتى المياه جرت في الخصاص، جرت في الخصاص. وعملت طير يغني في الحان، في الحان، في الحان، يغني في الحان. الحب يا الغدار كيف يدير، العين تنهدى ماشي خسارة فيك. انتي معول عليا بالتذمير، وعلاش ذا الغدر مشي حق عليك. وانتي معولة عليا بالتذمير، وعلاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر مشي حق عليك. وعلاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر مشي حق عليك. موعود ليك بالسعادة والخير، واللي بغاه قلبك يحضر إليك. انتي معول عليا بالتغيير، وعلاش ذا الغدر مشي حق عليك. وانتي ناوية ترميني في بير، وعلاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر مشي حق عليك. وعلاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر مشي حق عليك. حتى طبيعك حملتهم وسكت، حملتهم وسكت. وحملت المعاني، زدت الحيلات، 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 وزدت الحيلات. نويت فيك محبة ما حولت، محبة ما حولت. ما عملت فيك دوني ولا زلات، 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 دوني لا زلات. لكن باين على وجهك تغيير، الصدق والصفا عمرو كانوا ليك. موالفة تنكري العشرة والخير، وتبدلي المحبة باللي يغويك. موالفة تنكري العشرة والخير. وعلاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر مشي حق عليك. وعلاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر مشي حق عليك. موعود ليك بالسعادة والخير، واللي بغاه قلبك يحضر إليك. انتي ناوية ترميني في بير. وعلاش ذا الغدر مش حق عليك، وانتي معولة عليا بالتذمير. وعلاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر مش حق عليك. وعلاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر، وعلاش، علاش ذا الغدر يوم ماشي حق عليك. Tanemmirt i Rezzaq di tezlit Sidi Bwi n Mass Bujemɛa Lɛelqis. Mazal-aɣ yiwet n tnaẓurt yid-neɣ, tagi tewwi-d dik ccemɛa n Ɛmer Zahi, ad s-nessiwel i Hennad Rania. Nxemmeɛ tizlit n Ɛmer Zahi, dik ccemɛa. Ncallah d tin awen-iɛeǧben. العين، العين ميزان، العين ميزان، والقلب للقلب فازع. الحبيب تجلبه بالإحسان وتهربه بالمواجع. هب الريح مع السحاب وزهى الليل بنجومه. يا محلى قعدة الأحباب، يا محلى قعدة الأحباب في ذي الليلة، إن شاء الله يدوم. ديك الشمعة اللي شعلنا ضوت عليك يا غزالي، عليك، عليك يا غزالي، يا الغالي. مالي، مال، مال، مالي يا الغالي. ديك العسلة اللي شربنا لذة وشربها حلالي، لذة وشربها حلالي يا الغالي. مالي، مال، مال، مالي يا الغالي. مالي، مال، مال، مالي، مالي، مال، مالي، نبغيك والخمر دوالي. مالي، مال، مال، مالي، مالي، مال، مالي، نبغيك يا الزين الغالي. ديك السهرة اللي عملنا والناس رقود ما انتبهوا، والناس رقود ما انتبهوا. داك التاريخ اللي Ɣas lqud ma telhu. Dak ttarix li ktebna, weḥbabna lih ma twelhu, weḥbabna lih ma twelhu. Duk lkelmat li hedrna, bihum smaɛt qawali. Mali, mal, mal, mali, ya lɣali. Duk lkelmat li hedrna, bihum smaɛt qawali. Mali, mal, mal, mali, ya lɣali. Mali, mal, mal, mali, mali, mal, mali, nebɣi-k wa lxemr d wali. Mali, mal, mal, mali, mali, mal, mali, nebɣi-k a zzin lɣali. طلبتي المحال قلت حاضر، غير طلبيها أنا نجيبو، غير طلبيها أنا نجيبو. قلتي الوداد قلت صبر، نصبر حتى يجي نصيبو، نصبر حتى يجي نصيبو. طلبتي المحال قلت حاضر، غير طلبيها أنا نجيبو، غير طلبيها أنا نجيبو. قلتي الوداد قلت صبر، نصبر حتى يجي نصيبو، نصبر حتى يجي نصيبو. لكن القلب راه حير، خايف روحي من الهوالي. مالي، مال، مال، مالي يا الغالي. لكن الفكر راه حاير، خايف روحي من الهوالي. مالي، مال، مال، مالي يا الغالي. مالي، مال، مال، مالي، مالي، مال، مالي، نبغيك والخمر دوالي. مالي، مال، مال، مالي، مالي، مال، مالي، نبغيك يا الزين الغالي. Tanemmirt, merci. Tanemmirt. D Rania i d-nesla di taggara n wass-agi, 10 les candidats ɛeddan. Les membres du jury d ixeddimen-nsen i mazal tura. Gar-aɣ s imir xedmen la délibération. Qbel daɣen ad d-nessiwel i yiwen unaẓur nniḍen i d-yerzan ula d netta, yiwen d anaẓur, d ccix. Yedla-d ɣer temzizzelt di tezrigt-ines tis 5, wagi d Mass, d yiwen ahat ad teqbel ad d-tefk ciṭṭaḥ cwiṭ parcours-ines. D yiwen unaẓur i yebdan ccna neɣ i yebdan aḥric-agi n tẓuri neɣ n uẓawan. D baba-s i s-ifkan afud, sin ɣer-s d Ɛmer Zahi s timmad-is i t-iɛawnen i wakken ad yuɣal d anaẓur, yewwi arraz amenzu di tfaska taɣelnawt n ccna n cceɛbi di le Palais de la Culture, yewwi daɣen arraz amenzu di tfaska, nezmer ad d-nini festival régional. D yiwen daɣen i yellan ambassadeur de la chanson cceɛbi di tmurt n Lubnan, wagi d Merwan Zeɣwani. Umi ara d-nessiwel ad d-yerzu ɣef usayes, afus i Merwan. السلام عليكم. صحة فطوركم وصحة رمضانكم ويعطيكم الصحة. Ya ɣayat lmeqṣud. Ya ɣayat lmeqṣud. Ya ccems wa ya bedri. Ajduk ccamayem sud. Zanux daki lǧemri. Ajduk ccamayem sud. Zanux daki lǧemri. Ajduk ccamat ɛindak, yarak tesbih. سبحان الذي خلقك وأعطاك الجمال والزين. نتمنى وقوفي معاك وخدك نقبل فيه. أعطف يا مليح وجود. أعطف يا مليح وجود. واطفي النار من صدري، شدوك الشمايم سود، سنخدك الجمري. أشدوك الشمايم سود، سنخدك الجمري. يا من فيك الرجا وعليك الاتكال، يا من فيك يا من فيك الرجا وعليك الاتكال، لا تحوجني يا كريم، لا تحوجنا يا كريم، لا تحوجني يا كريم للي ما يرثالي. انت العالم بسرار قلبي المتعال. وانا ما ندير غيرك في بالي. ما انت العالم بسرار قلبي المتعال. وانا ما ندير غيرك في بالي. مهما يقنط سكني ويضيق الحال، مهما يقنط سكني ويضيق الحال، أنساك ولا يغيب عنك سؤالي. في البخاري حديث نبي الله قال، المصطفى الشفيع خاتم الرسال، جل المطلوب، جل المطلوب، جل المطلوب إلى الله العالي، إلى الله العالي. آه. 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 جل المطلوب، جل المطلوب يا سيدي إلى الله العالي العالي. يعطيكم الصحة. لا رب غيرك قريب مجيب في كل حين ينصار. لا رب غيرك قريب مجيب في كل حين ينصار. انت الجليل وانت حق المعبود، حي معطي حليم ودود، بر غني جيد موجود واسع الجود. لو اجتمعت عبادك جملة في مكان واحد، وضحى كل واحد منهم يطلب شي رايد. القصد كلهم نالوا، القصد كلهم نالوا. انت المنشأ على راس الشمعة من اللهيب مسراج. حاشا يخيب من يحسن ظنه فيك يا كريم الكرماء، جيتنا بفرج. ينجا وينحفظ من يستعصم بيك يا الوهاب. ينجا وينحفظ من يستعصم بيك يا الوهاب. سيدي انت المانع وانت المعطي، إذا جهلت أنا من فرطي، إذا وتيت نصيفة شرطي وسيف مخطي. نعرف خير كترك يا يما على الدوام واحد. نور سترك يتغطى بيه كل شاقي وسعد، واللي استجب لسؤاله، واللي استجب لسؤاله. سيدي بقربك عبدك غني ما يكون محتاج، حاشا يخيب من يحسن ظن يا كريم الكرماء. حتى سايل مثلي ما نادى في بابك وخاب، حتى سايل مثلي ما نادى في بابك وخاب. محال ينطرد من يتوجه ليك، نستغنى عن غيرك بيك، درج الاتكلان عليك والرجا فيك. العبد ما ينال من العبد في دنيته فوايد، إلا Illa b'idnek ya menɛuɛ sirri rqib cahd. Allah yefreḥ men sɛed ḥalu. Yefreḥ men sɛed ḥalu. Ɛla temtu ṭleɛ nejmu fi xyar lebraǧ. Ḥaca ixib men yeḥsen ḍennu fik. Ya krim lkurama, ɣitna tfaraǧ. Ana lɣulam ǧahel wenta Rebbi lɣini tewwab. Ana lɣulam ǧahel wenta Rebbi lɣini tewwab. Feɛli qbiḥ xaṭi ɛaṣi mudnib, mujtamaɛ fiha kul. Anta ɛla lɛibad cahid ɛla lɣib. Mani ḥkim, mani taqi, mani muṭiɛ. Lakin men terḥem ur aɣ-mɛen anf kul ḥasib. Wala ɛlik befɛalu. Wala ɛlik befɛalu. Men baḥr ṛṛeḥmtek teɣfer lilɛaṣi men mɣader lemwaǧ. Ḥaca ixib men yeḥsen ḍennu. Ya krim lkurama, ɣitna tfaraǧ. Lḥemd lik Rebbi, dunek ma kan ḥedd ɣellab. Lḥemd lik Rebbi, dunek ma kan ḥedd ɣellab. Lɛebd lḥezin ixaf u yexca, ɛdab qebru imut u yerca. Ma ifekku men ɣiḍu cafi umdaca. Ana f ḥurmet Ḥemza u Lɛebbas u Ɛli u Xaled. Bubekr, Ɛumer u Ɛetman, Zzki, Racid, bizmanhum u rǧalu. Bizmanhum u rǧalu. Tabɛin nehǧ lhuda fi xelf bayt taǧ. Ḥaca ixib men yeḥsen ḍennu fik. Ya krim lkurama, ɣitna tfaraǧ. Kif lɛamal ɛelli raḥ cabab u cab mata. Kif lɛamal ɛelli raḥ cabab u cab mata. Lakin ḍennu fik wa ɛtiqadu ma ynefɛek ḥusn rcad, wala iḍerrek qebḥ fsadu, ḍɛef zadu. Lɛalam irǧa leɛfu mennek ya lwaḥed. Ɣreq fi siytu beɛden ma fuq lard men lǧlamed. Temḥi ṣɛif zlalu. Ṣɛif zlalu. Iɛud menzelk ɛendek ɛali fi xyar ldraj. Ḥaca ixib men yeḥsen ḍennu fik. Ya krim lkurama, ɣitna tfaraǧ. Ḥaca ixib men yeḥsen ḍennu fik. Ya krim lkurama, ɣitna tfaraǧ. Lmana beɛmen lful yamini, ǧrabin ṣṣber u nneɛma. Sqa juyuc lɛarb yaqini, sɣali qawli ya men ḥaḍer. Nur yesṭa min ljabini, lwerd ɛen xeddu zzar. Kaḥel lɛuyun, lxel lmawared. Nethni ɛalayhi alfin salam. Ya qawm ṣellu ɛla Muḥemmed. Ya qawm ṣellu ɛla Muḥemmed. Ya qawm ṣellu ɛla lmumeǧǧed, Lmuṣṭafa cafiɛ lanam. Ya qawm ṣellu ɛla Muḥemmed. Ya qawm ṣellu ɛla Muḥemmed. Ṣellu ɛla Muḥemmed, Lmuṣṭafa cafiɛ lanam. ṣṣeḥḥa. يعطيك الصحة الشيخ مروان، زهيتنا، أبدعت. الله يسلمك. عجبنا surtout الصوت تاع الموندول. أيا. Oui, بارك الله فيك. إيه. عجباون مروان؟ إيه. Akka, ula d netta ur yettuɣal ara ifassen d ilmawen, Ibturen heggan-as-id tarzeft mecṭuḥen ara s-ifek Mass Ǧamal Bellounis, netta daɣen d aɛeggal n leqdic di tdukla tadelsant Ibturen, ad d-yali gar-aneɣ. أني جاي. Tanemmirt a ccix. Tanemmirt. Ul yekkat, ifadden kkawen, tasa tettergigi, allaɣ yessarem. D anwa i d amenzu, d anwa i d wis sin, d anwa i d wis tlata, d anwa i d wis rebɛa, d anwa i d wis xemsa ara iɛeddin ɣer weḥric n taggara? Xemsa tebratin, xemsa yismawen, atna dagi gar ifassen-iw. D acu, ur d iyi-yefki ara lḥal nekkini ad d-iniɣ d anwa ara iɛeddin. Ad d-ssiwleɣ i tseqqamut usenqed, les membres du jury, ad d-rzun ɣef usayes. Ixeddim ur yeshil ara. Mass Lazari akked Mass Ḥusini, yellan ɣer usqerdec n 10 n leṣwat, yakan llan 60, uɣalen 10, ass-agi ad d-fernen xemsa, xas ulamma d timzizzelt kan, nniɣ-d igemmaḍ xemsa neɣ tlata neɣ amezwaru, ad yili kan ce n'est qu'un chiffre, lameɛna ṣṣeḥ d tabɣest i sɛan yilmeẓyen-agi, refden imecɛal i d-ǧǧan imezwura, ula d nutni ɣennan le style-agi de chant ur neshil ara, cceɛbi. Tanemmirt i Ibturen, tanemmirt i Madame Gumezyen, tanemmirt-nwen d tameqqrant akken ma tellam. Ad s-nini tanemmirt i lecyax i ɣ-d-yeǧǧan agerruj-agi. Ihi, mebla leɛḍil, Mass Lemdani, Mass Mazari, Mass Ḥusayni, ad nruḥ s amkan wis xemsa. Akka, ad nruḥ s amkan wis xemsa i d-yufraren. Ala d kečč ad t-id-yinin. Ad neqqim kan dagi. Un peu de suspense, le public. Ur ẓriɣ ara, lmuziga sufella ma nezmer ad nexdem ciṭṭaḥ i ṭṭas, dayen. Avant d'annoncer les noms des finalistes, neɣ des cinq éliminés, on invite les candidats ad d-kecmen gar-aneɣ di 10 yid-sen. Afus i les candidats. Mezzin Yunes, Ḥennad Rania, Melhub Arezqi, Zeddak Dania, Amirat Maria, Salḥi Muḥend, Ɛebderreḥmani Ceɛban, Deḥman Ḥusin, Dehham Rezzaq akked Ɛemrun Yunes. Llan iwudam i d-nwala di tezrigin iɛeddan, abrid-agi uɣalen-d, ur qḍiɛen ara layas. Awal ɣur-k a Mass Lemdani. Alors, cinquième, cinquième, cinquième. Wali mliḥ. La. D yiwen, amek i s-qqaren i ccher qbel Remḍan? Ceɛban. Ɛebderreḥmani Ceɛban. Ɛebderreḥmani Ceɛban i yellan deg umkan wis xemsa. Ad iɛeddi ɣer weḥric n taggara. Seg umkan wis xemsa, ad nruḥ s amkan wis rebɛa ara yeṭṭfen amkan-is di taggara. Mass Ḥusayni. Ala, qqim kan dagi. Amkan wis rebɛa. Alors, ad yuɣal i Dehham Rezzaq. Daham Rezzaq i yeṭṭfen amkan ɣer taggara. Wagi, deg wass-agi, ad s-nini daymen Rezzaq. Daymen. Amkan wis tlata. Amkan wis tlata, Mass Mazari. Daham Rezzaq, d tikkelt tis tlata ara yettekki di lkunkur-agi, abrid iɛeddan yettkalifya à la demi-finale, abrid-agi Allah ibarek à la finale. Alors, wis tlata d Mehlub Arezqi. Mehlub Arezqi i yeṭṭfen amkan wis tlata ad yinig ɣer weḥric n taggara. Mehlub Arezqi, aseggas iɛeddan yella finaliste d amaẓuẓ, mazal-it d amaẓuẓ daɣen di tezrigt-agi. Ad twaliɣ tlata warrac. Nebɣa ad nwali tiḥdayin gar-aneɣ, xas ulamma akken ma llan uklalen. Je fais pas partie des candidats. Ad nruḥ s amkan wis sin. Ahat, ur neẓri ara. Ha? Mass Lemdani? Amkan wis sin. Ouh. Suspense. Les jeunes. Ssawaḍeɣ. Tanemmirt-im. Alors, c'est compliqué. Aha. Aha. Aha, tura. Maria Amirat. Maria Amirat, amkan wis sin. I wakken ad teṭṭef amkan deg uḥric n taggara. Tennam-d tiḥdayin, teffeɣ-d teqcict di tebrat. Mazal yiwen n wemkan, un billet. Un billet ad iruḥ ɣer weḥric n taggara, Mass Mazari. Amkan amenzu di xemsa i d-yufraren di la demi-finale, neɣ deg uḥric uqbel n taggara, ara iruḥen ɣer taggara deg umkan amenzu. Alors, amkan amenzu, isem-is Yunes Mezzin. Mezzin Yunes! Ara yinigen ɣer weḥric n taggara. Pardon. Allez-y. Akka ara nili njebd-d xemsa gar 10 n yimsizzlen yettikin di temzizzelt Aḥsen Mizani i le chant chaâbi.